Imdukal, f umezwaru ɣer-neɣ amdukkel-nneɣ Salim Lunisi, yellan ɣer-neɣ live f tutlayt n tmaziɣt. Azul fell-ak, mreḥba yes-k. Azul a Mass Ɛebderreḥman, tanemmirt. Mreḥba yes-k di tikkal iɛeddan, nutlay f, amek i neqqar, ṣṣifat d iseɣwan, yeɛni, teqqnen jar n tutlayt, nniɣ n wawalen, nkemmel, nniɣ llant leḥwayeǧ yiḍ. Werɛad, mamek i nennum, nettawi-d awal yal imalas, nniɣ akesmant f tɣawsa, nniɣ f temsalt yeqqnen ɣer tutlayt-nneɣ. Abrid iɛeddan, nniɣ ddalt i iɛeddan, nutlay-d ɣef tesɣunin. Tisɣunin i yettilin jar wawalen. Nenna-d bac ad nexdem tifyar, yuma fell-aneɣ, yelzem fell-aneɣ ad d-nini awalen. Awalen-aya ad nesdukel. Bac ad nesdukel, yella mani yettaɛer bac ad nesdukel, wa nfehmen iwdan. Bac ad tili tafyirt, ad tili une phrase cohérente, ad tili jumla mefhuma. Dayet yuma fell-aneɣ ad nini tarbaɛt n wawalen, awalen-aya neqqar-asen tisɣunin. Tisɣunin, nehenti, d awalen i yettilin jar iferdisen n tutlayt. Meḥsub ttilin d awalen, neṭqen yes-sen amyag ɣer umyag, neɣ awal ɣer wawal. Mamek i yella wawal idin? Senɛat n lḥalt n wagla n lḥaǧt agla n tutlayt fell-as. Aha, yella mani yettili d isumar. Tafyirt, ad nerni tafyirt ɣer-s, s yidin ad nini, yeqqar Cawddin, bac ad yili d aẓeṭṭa, d aẓeṭṭa n tutlayt. Ad yili, nezmer ad neg aḍris. Aḍris, un texte, s ubneṣ. Mseḥ, yella mani ntekkes tisɣunin-aya. Tisɣunin-aya, ladɣa, yeɛni surtout awal-ya deg ususru, di lmenṭeq. Yella mani ad tutlayeɣ, mseḥ di tira, di tira ad tt-nbeddel s tefrayt, neɣ ticcert, qqaren-as ticcert tafrayt, la virgule. Ma yella nekkes tafrayt idin, yuma fell-aneɣ ad nini deg umkan-nnes, meta ad nini tasɣunt, si tesɣunin. Wa di lektibt, mseḥ di, wa di tira. Uciɣ-awen-d amedya, uciɣ-asen-d amedya ddalt-in iɛeddan, nniɣ-asen ẓriɣ ad iruḥ. Ẓriɣ ad iruḥ. Dayet, yezmer ad t-ifhem i t-id-yeǧǧ, mseḥ nezmer ɛadent as-nerni tasɣunt jar-asen. Ẓriɣ belli ad iruḥ. Ɛadent tettwafham. Donc tasɣunt dayet tettas-d bac ad teqqen awal ɣer wawal, neɣ tafyirt ɣer tefyirt tict. Asumer ɣer usumer. Un syntagme plus un deuxième syntagme, ad tili jar-asent tesɣunt. Tisɣunin nenna-d nbeṭṭa-tent f sen. Llant tesɣunin n tɣuni, meḥsub les conjonctions de coordination, llant tisɣunin n usagel. Asagel, c'est la subordination. Ddalt iɛeddan, niɣ i temsirt yezrin, nutlay-d ɣef tesɣunin n usagel, ass-a nutlay ɣef tesɣunin n tɣuni. Uciɣ-awen-d ɛad amedya, ma tyemneḍ, ma yemnen yimeshanayen-nneɣ, nniɣ-asen yeggur i tutlay. Yeggur, ileḥḥu, ihedder. Iteddu, yettmeslay. Kif kif, s tmaziɣt, yeǧǧ amek i d-iqqar. Dayet ma yella nurat, ma di tira. Lazem ad nini, yuma fell-aneɣ ad tili tafrayt. Nezmer ad nekkes tafrayt idin ad tt-nbeddel s tesɣunt si tesɣunin. Tisɣunin ɛerment, amek i nexs tisɣunin n usagel neɣ tisɣunin n tɣuni. Tisɣunin n tɣuni nehenti d awalen, amek i nenna, tarzen sin isumar, macana isumar-a ad ilin d ilelliyen. Ad ilin meḥsub d ilelliyen. Wa weḥd-s, win weḥd-s. S yidin, ad nini tasɣunt jar-asen bac ad d-nessireg tafyirt ad tili ɣer-s anamek. Atan nenna-d tisɣunin n tɣuni, zdat-neɣ tugna, teqqar-d bḍant tesɣunin n tɣuni taggayin neɣ d anawen. Akken nehenti bḍant d leṣnaf, d anawen. Tella tamezwarut, neɣ anaw amezwaru, ṣṣenf amezwaru nezmer ad naf. Tella taɣuni. Taɣuni s umata tili s usekkil da, neɣ da. Da. Teqqen isem ɣer yisem. Iduc ɣer amedya, tenna-d iḍ d wass. Iḍ d wass. Iḍ d wass, da, dayet tasɣunt n tɣuni. Ad nini aseggas, aseggas-a d yimal. Aseggas-a d yimal. Aseggas i d-igguren, aseggas i d-iteddun. Da idin tasɣunt n tɣuni i yettilin jar sen yismawen. Amek ad nini yettutlay, yeggur yettutlay, amek ad tqum, amek ad teqqim? Yeggur yettutlay, dayet ur nezmir ad nini da. Mseḥ llant tisɣunin yiḍ. Yeggur neɣ yettutlay? Yeggur daɣen yettutlay. Yeggur. Yerni yettutlay. Yerni yettutlay. Teẓriḍ, dayet isemma tisɣunin ɛerment. Ɛerment tin i texsed ad tesxedmeḍ, ad tesmerseḍ. Zemrent ya usagel, zemrent ya n tɣuni.